Pourquoi as-tu tenté d'enterrer ton frère? Je le devais. Je l'avais interdit. Je le devais tout de même. Ceux qu'on n'enterre pas errent éternellement, sans jamais trouver de repos. Si mon frère vivant était rentré harassé d'une longue chasse, je lui aurais enlevé ses chaussures, je lui aurais fait à manger, je lui aurais préparé son lit. Polynice aujourd'hui a achevé sa chasse. Il rentre à la maison où mon père et ma mère et Éthéocle aussi l'attendent. Il a droit au repos. C'était un révolté et un traître, je le savais. C'était mon frère. Tu avais entendu proclamer les dieux au carrefour. Tu avais lu l'affiche sur tous les murs de la ville. Oui, Tu savais le sort qui était promis à celui, quel qu'il soit, qui oserait lui rendre des honneurs funèbres. oui, je le savais. Tu as peut-être cru qu'être la fille de Dipe, la fille de l'orgueil de Dipe, c'était assez pour être au-dessus de la loi? Non, je n'ai pas cru cela. La loi est d'abord faite pour toi, Antigone. La loi est faite pour les filles des rois. Et tu risques la mort maintenant, parce que j'ai refusé à ton frère ce passeport dérisoire, ce bredouillage en série sur sa dépouille, cette pantomime dont j'aurais été la première à avoir honte et mal si je l'avais joué. C'est absurde. Oui, c'est absurde. Pourquoi fais-tu ce geste alors? Pour les autres, pour ceux qui y croient, pour les dresser contre moi? Non, Ni pour les autres, ni pour ton frère. Pour qui alors? pour personne, pour moi. Tu as donc bien envie de mourir? Tu as l'air d'un petit gibier pris. Ne vous attendrissez pas sur moi. Faites comme moi. Faites ce que vous avez à faire. Mais si vous êtes un être humain, faites-le vite. Voilà tout ce que je vous demande. Je n'aurai pas du courage éternellement, c'est vrai. Mais bon Dieu, essaye de comprendre une minute toi aussi, petite idiote. J'ai bien essayé de te comprendre, moi. Il faut pourtant qu'il y en ait qui disent oui. Il faut pourtant qu'il y en ait qui mènent la barque. Cela prend l'eau de toutes parts. C'est plein de crimes, de bêtises, de misère. Et le gouvernail est là, qui ballotte. L'équipage ne veut plus rien faire. Il ne pense plus qu'à piller la cale, et les officiers sont déjà en train de se construire un petit radeau confortable. Rien que pour eux, avec toute la provision d'eau douce, pour tirer au moins leurs eaux de là. Et le mât craque, et le vent siffle, et les voiles vont se déchirer, et toutes ces brutes vont crever tout ensemble, parce qu'elles ne pensent qu'à leur peau, à leur précieuse peau, et à leurs petites affaires. Crois-tu alors qu'on a le temps de faire le raffiné, de savoir s'il faut dire oui ou non, de se demander s'il ne faudra pas payer trop cher un jour, si on pourra encore être un homme après? On prend le bout de bois, on redresse devant la montagne d'eau, on gueule un ordre et on tire dans le tas, sur le premier qui s'avance. Dans le tas, cela n'a pas de nom, c'est comme une vague qui vient de s'abattre sur le pont devant vous, devant qui vous gifle, et la chose qui tombe devant le groupe n'a pas de nom. C'était peut-être celui qui t'avait donné du feu en souriant la veille. Il n'a plus de nom. Et toi non plus, tu n'as plus de nom. Cramponné à la barre, il n'y a plus que le bateau qui a un nom. Et la tempête. Est-ce que tu le comprends, cela? Je ne veux pas comprendre. C'est bon pour vous. Moi, je suis là pour autre chose que pour comprendre. Je suis là pour vous dire non et pour mourir. Sur mes cahiers d'écolier, sur mon pupitre et les arbres, sur le sable, sur la neige, J'écris ton nom. sur toutes les pages lues, sur toutes les pages blanches, pierre sans papier ou cendre, J'écris ton nom. sur les images dorées, sur les armes des guerriers, sur la couronne des rois, j'écris ton nom. Sur la jungle et le désert, sur les nids, sur les genêts, sur l'écho de mon enfance, J'écris ton nom. sur les merveilles des nuits, sur le pain blanc des journées, sur les saisons fiancées, J'écris ton nom. sur tous mes chiffons d'azur, sur l'étang soleil moisi, sur le lac lune vivante, j'écris ton nom. Sur les champs sur l'horizon, sur les ailes des oiseaux et sur le moulin des ombres, J'écris ton nom. sur chaque bouffée d'aurore, sur la mer, sur les bateaux, sur la montagne démente, J'écris ton nom. sur la mousse des nuages, sur les sueurs de l'orage, sur la pluie épaisse et fade, j'écris ton nom. Sur les formes scintillantes, sur les cloches des couleurs, sur la vérité physique, J'écris ton nom. sur les sentiers éveillés, sur les routes déployées, sur les places qui débordent, J'écris ton nom. sur la lampe qui s'allume, sur la lampe qui s'éteint, sur mes raisons réunies, j'écris ton nom. Sur le fruit coupé en deux, du miroir et de ma chambre, sur mon lit coquille vide, J'écris ton nom. sur mon chien gourmand et tendre, sur ses oreilles dressées, sur sa patte maladroite, J'écris ton nom. sur le tremplin de ma porte, sur les objets familiers
sur le flot du feu béni, j'écris ton nom, sur toute chair accordée, sur le front de mes amis, sur chaque main qui se tend, J'écris ton nom. sur la vitre des surprises, sur les lèvres attentives, bien au-dessus du silence, J'écris ton nom. sur mes refuges détruits, sur mes phares écroulés, sur les murs de mon ennui, j'écris ton nom, sur l'absence sans désir, sur la solitude nue, sur les marches de la mort, J'écris ton nom. sur la santé revenue, sur le risque disparu, sur l'espoir sans souvenir, J'écris ton nom. et par le pouvoir d'un mot, je recommence ma vie, je suis né pour te connaître, pour te nommer, Liberté. entends-tu les cris sourds du pays qu'on enchaîne? Oh, et partisans, ouvriers et paysans, à vos armes. Ce soir, l'ennemi connaîtra le prix du sang et des larmes. Montez de la mine, descendez des collines, camarades. Sortez de la paille, les fusils, la mitraille, les grenades. Oui, les tueurs à la balle et au couteau, les vite. Oui, saboteurs, attention à ton fardeau, dynamite. C'est nous qui brisons les barreaux des prisons pour nos frères. La haine à nos trousses et la faim qui nous pousse, la misère. Il y a des pays où les gens au creux du lit font des rêves. Ici nous battus, nous marchons et nous tuons, nous crèvent. Ici chacun sait ce qu'il veut, ce qu'il fait quand il passe. Ami, si tu
tombe, un ami sort de l'ombre à ta place. Demain du sang noir séchera au grand soleil sur les routes. Sifflez, compagnons, dans la nuit la liberté nous écoute. La poésie prend les armes. Le couteau sous la gorge, la poésie prend les armes et saigne. À ses lèvres monte un bouquet d'images, de sang en perles éclatantes. Prairies découvertes où les fusils sont les arbres, les canons les bouches du feu, et de la nuit où les poitrines répètent le chant de l'homme qui caresse la mort. La poésie combat, avec des mots de chair aux bras des soldats, dans leurs paumes encore chaudes des grenades qui volent. Elle se déchire contre la mort qui court au hasard dans le champ des épées nues. Elle qui hait les haines perpétuelles et les guerriers perpétuels se bat avec ceux qui se lèvent pour défendre plus que des frontières géographiques, plus que des poteaux changeants, plus que des langages ou les idées qui sont aussi sujets de querelles mais qui ne valent pas tant de morts que cette défense suprême de l'homme à l'extrême point de sa liberté. La poésie porte le doigt sur la gâchette pour ne pas livrer ses mains vides au fer de la honte. Elle met un casque pour ne pas porter un linceul. Elle marche en avant, avec l'esprit dressé dans la révolte, drapeau gonflé de tous les espoirs, de tous les mépris, de toutes les folies, de tous les désirs, de toutes les audaces que des cerveaux libres tissent chaque jour dans la communauté des souffrances. Le couteau sous la gorge, des flots de sang s'échappent, mais la poésie prend les armes et combat. Ce DAC, hier soir à 21h30, a daigné s'occuper du discours que j'ai prononcé à Toulouse dimanche. Assurément, personne n'est obligé de se rendre à mes arguments et tout le monde a le droit d'ironiser sur ce que je dis. Et en vérité, ce ne serait pas la peine de payer des gens à Londres, si ce n'était pour essayer de contrebattre ma propagande, qui inquiète visiblement ces messieurs, ce dont je leur suis particulièrement reconnaissant. Mais où nous atteignons les cimes du comique, c'est quand notre DAC prend la défense de la France. Vraiment, les loufoqueries de l'os à moelle ne m'ont pas toujours fait rire. Mais le juif DAC, s'attendrissant sur la France, c'est d'une si énorme cocasserie qu'on voit bien qu'il ne l'a pas fait exprès. Qu'est-ce qu'Isaac, fils de Salomon, peut bien connaître de la France? À part la scène de l'ABC où il s'employait à abbêtir un auditoire qui se permet à l'écouter. La France, qu'est-ce que ça peut bien signifier pour lui? Eh bien, monsieur Henriot, sans pour autant vouloir engager de vaines polémiques, je vais vous le dire, ce que cela signifie pour moi, la France. Laissez-moi vous rappeler, en passant, que mes parents, mes grands-parents et d'autres avant eux sont originaires du pays d'Alsace, dont vous avez peut-être par hasard entendu parler, et en particulier de la charmante et riante petite ville de Niederbronn, dans le Bas-Rhin. C'est un beau pays, l'Alsace, monsieur Henriot, où depuis toujours on sait ce que ça signifie la France, et aussi ce que ça signifie l'Allemagne. Des campagnes napoléoniennes, en passant par celle de Crimée, d'Algérie, de 70-71, de 14-18, jusqu'à ce jour. On a dans ma famille, moi y compris, j'emporte personnellement les tresses dans ma chair et les insignes à ma boutonnière, lourdement payé l'impôt de la souffrance, des larmes et du sang. Voilà, monsieur Henriot, ce que cela signifie pour moi, la France. Alors, pourquoi ne pas nous dire ce que cela signifie pour vous, l'Allemagne? Un dernier détail. Puisque vous avez si obligeamment et si complaisamment cité au cours de votre lius me concernant les noms et prénoms de mon père et de ma mère, laissez-moi vous dire que vous en avez oublié un, celui de mon frère. Et vous dire, je vais vous dire où vous pourrez le trouver. Si d'aventure vos pas vous conduisent du côté du cimetière Montparnasse, entrez par la porte de la rue Froidevaux, tournez à gauche, dans l'allée, et à la 6e rangée, arrêtez-vous, devant la 10e tombe. C'est là que reposent les restes de ce qui fut un beau, brave et joyeux garçon, fauché par un obus allemand le 8 octobre 1915 aux attaques de Champagne. C'était mon frère.
Sur la modeste pierre tombale, sous ses noms, prénoms et numéros de son régiment, on lit cette simple inscription. Mort pour la France, à l'âge de 28 ans. Voilà, monsieur Henriot, je le répète, ce que cela signifie pour moi, la France. Sur votre tombe, si toutefois vous en avez une, il y aura aussi une inscription. Elle sera ainsi libellée. Philippe Henriot, mort pour Hitler, fusillé par les Français. Bonne nuit, monsieur Henriot. Et dormez bien, si vous le pouvez. Philippe Pétain, de son balcon, regardait la honteuse rangée de fauchetons, la brochette de sacrés cochons, de Paul Marion, à de Brinon, d'Arnand, d'Oriot, Laval, Henriot, d'un air éteint, il s'écria soudain. Y a-t-il des salauds parmi nous? Tous, tous, tous! Traîne tes pieds par terre, la Francisque à la main, c'est la fin. Il n'en restera guère de tous ces fils de Pétain. Des recettes de cuisine, des centaines, des milliers de recettes écrites dans les camps de concentration, dans les camps de travail. Une littérature d'apparence triviale et bien peu héroïque. Pourtant, ces recettes ont été rédigées par des êtres affamés que le système concentrationnaire entendait réduire à l'état de sous-hommes, prêts à s'entretuer pour un morceau de pain. La plupart de ces carnets de recettes sont restés cachés dans les familles des déportés depuis des décennies. Ils sont exceptionnels parce que ce sont des documents produits au cœur de la déportation, dans le quotidien de l'anéantissement. J'ai retrouvé plusieurs de ces carnets rédigés dans les camps nazis de Ravensbrück, Flöa, Leipzig, au goulag de Potma et dans les camps de prisonniers japonais de Kawasaki et Bilibid pendant la Deuxième Guerre mondiale. De ces recettes, au titre parfois mystérieux, Cake Milky Way, Marron Saint-Hubert, Gesundheitkuchen, émerge une dimension universelle, car elles ont été rédigées par des femmes, des hommes, des jeunes, des vieux, des Russes, des Français, des Hongrois, des Américains. Au péril de leur vie, ils ont volé du papier, écrit en secret, caché ces feuillets. Pour raconter quoi? La fin, des souvenirs, des rêves, des testaments? Conçues dans un univers déshumanisé entre tous, ces recettes semblent avoir été un moyen vital de résister à la destruction, de fabriquer du sens au milieu du chaos. Écoutons ce qu'elle nous raconte de ces déportés au bord de l'abîme, et dans ce paroxysme même, ce qu'elle murmure de notre humanité. Je trahirai demain, pas aujourd'hui. Aujourd'hui, arrachez-moi les ongles, je ne trahirai pas. Vous ne savez pas le bout de mon courage. Moi, je sais. Vous êtes 5 mains dures avec des bagues. Vous avez aux pieds des chaussures avec des clous. Je trahirai demain, pas aujourd'hui. Demain. Il me faut la nuit pour me résoudre. Il ne me faut pas moins d'une nuit pour renier, pour abjurer, pour trahir. Pour renier mes amis, pour abjurer le pain et le vin, pour trahir la vie, pour mourir. Je trahirai demain, pas aujourd'hui. La lime est sous le carreau. La lime n'est pas pour le bourreau. La lime n'est pas pour le barreau. La lime est pour mon poignet. Aujourd'hui, je n'ai rien à dire. Je trahirai demain.